Marnida logoniari muaeng dipangidu pamareta doa samarmanat aka masyarakat telah mangula porlakna. Jala una manutungi di porlakna tarulang asa unang gabe mangararati dilani api manurbu aka tobakna di topi ni porlak. Pangidoano di Pasat Amang Pontas Batubara, Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Toba di hari Kamis tanggal 22 Nasalpo. Marnida logoniari dohok gogoni alogona mangulus di surado apal hatok mangararati dilaniapi molosanga manurbu porlak natarulang. Hinoronima di pangidona sida asa marmanat aka pangula, lumobi aka pangula namar balok tu tobak. Toba mengalami kekeringan dengan kemarau yang panjang serta suhu udara yang cenderung panas, sehingga BPBD kami sendiri menghimbau untuk menghadapi cuaca yang ekstrim seperti ini adalah jangan membuka lahan dengan membakar. Dang holatar singot tuna manurbu porlak aletong do dipaingok nasida aka pangula asara mangarado tibodar asa unang gabe mahiang aka hauma di masa logoniarion. Sian Toba TV Mabaritahon.